Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boi pamarahok kita mangurupi hita di jamita nanang sipatol hasota di pertangyangan songoninang di parmingguon siganuk minggu. Ditikyon naing patol hason nami tu hita marhite video on pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita taringot tu turpuk jamita di hari Minggu tanggal 1 Februari 2026. Ima sian Matius bindu 5 ayat 1 saha rodi ayat 12. Matius bindu 5 ayat 1 saha rodi ayat 12. Dung takas hujahahami turpuhon jala taboto do ia turpuhon ima di bagian besar, bagian bulun pengelompokan ni kitab Matius di bagian napaduahon ima jamita didolok di bindu 5 ayat 1 saha rodi ayat 12 takas do taingot ima taringot tu ucapan bahagia di bahasa Indonesia martua ma amanginang takas hujahami turpuhon jala hujahami na mungkin boy mangurupi pikiran nami na perculu naing idauta marhiteon di patolhas Evangelium Matius do satu ajaran yang khas dari Tuhan Yesus Kristus. Sada nama saya istimewa asing sian na asing oma patuduhon guru bolon do ibana dang dikutip manang nasian pemahaman nong somal di sekitar manang sian buku na asing manang sian pandohan ni halak na asing alai murni poda ni Tuhan Yesus Kristus ajaran yang murni dan yang sungguh luar biasa berbeda dari apa yang sudah biasa didengarkan. Ini menjadi satu perubahan besar, membongkar paradigma cara berpikir, way of thinking, membongkar apa yang selama ini menjadi satu hal yang biasa, noksomal. Nomor 2 di dogma mulai sian ayat 3 saha rodi ayat 10 taetong sada 2 tulu 4 5 onom pitu walu laisa sada kesatuan do ayat sada saha rodi ayat 12 membongkar paradigma pola pikir yang lama untuk merevolusi, merubah, mentransformasi. Jadi omana kira kawin na perjolo patuduhon na guru bolon doibana yang hadir dengan pemikiran yang murni, pengajaran yang murni dengan penuh kuasa, otoritas mengajarhon taringot tu pandohanon. Napaduahon adong do sada film ni dana nama Margoar SpongeBob risi ido ibana bagaimana kalau ada satu hari yang disebut dengan hari kebalikan. Hari kebalikan nomor 8 molunduk somal taula songonon molodung dapot hari kebalikan ni balik ni ima manang namaralo tusima taulahon. Jadi itu seperti merubah dunia yang biasa, mengubah akan noksomal sude di hari kebalikan ni alai tangga dong hari kebalikan holan konsep dari rupani adong hari kebalikan alai berdasarkan pengajarion manang pandohan manang nania jarhon ni Tuhan Yesus di son gabe seolah-olah dunia terbalik. Hari kebalikan itu seolah-olah ada di mana apa yang selama ini dikonsep di pikiran manusia atau menjadi satu tradisi yang umum, kebanggaan malah terlebih di para pimpinan akan manguluhon bangsoi gabe bangga nasida di pola hidup naung didalani ataupun aturan-aturan norma-norma yang ada lebih dipandu dengan etika-etika norma-norma yang aturan-aturan hukum yang berlaku oleh saunari mulai melalui padohan martua manang ucapan bahagia lebih menyentuh pada hati.
lebih menyentuh pada suara hati, berpihak pada orang miskin, orang yang tertekan, berbalik dari pemahaman yang sebelumnya, berbalik dari apa yang sudah menjadi biasa selama ini. Ini menjadi suatu pukulan keras bagi orang-orang yang sudah merasa hidupnya benar. Alan itu di pikiran kami turpu hotpe adalah evaluasi di mana posisi kita. Mungkin saja kita merasa sudah dalam posisi yang benar. Nunga halak ngasih tongau. Pangajarionon, padohan mertua manang ucapan bahagiaon didasarkan pada kerajaan Allah. Penerimaan taringot tu harajaon ni debata. Fondasi ni na mertua na dohan dari son ima harajaon ni debata. Ikon sian dimensi iman, dimensi harajaon ni debatado taratu sihita padohanon ala tung mace suhardo di pikiran nasomal alai nolo tatusido harajaon ni debata kerajaan Allah na dari tahun itu Yesus Kristus jalanong mian dihita marhite ibana marhite ima di transformasi, diubah perspektif kita tentang memandang hidup dan bagaimana hidup seharusnya dan bagaimana kebahagiaan itu ada di dalam hidup. Tadok do pasu-pasu na godang ima rohana sonang. Nakpe say tadok rupani anggo filosofi ta hamraon ha gabion ha sangapon level disido kebahagiaan ni sasahalak. Alai tong do ta akui pasu-pasu na godang ima rohana sonang. Udenggad do rohana sonang sian hamraon ha gabion ha sangapon ala natului dak say toktong maboan tu roha nasonang. Alanima di Turpukton menyadarkan kembali, siapa tahu kita juga sudah terlalu nyaman di posisi hidup yang kita jalani saat ini. Lalu nats ini menyapa. Nungasih tong beho manang daong jahajo muse. Nanidok ni Tuhan Yesus ison. Terlimu bisian ayat 7 tu ayat 10. Tohodo nungataulahu ni songon nong manjalo Kristus Yesus hatuau ni holan di bagasan ibanado. Tohoma idok tema mingguta martua di bagasan Tuhani. Luluat tado hamraon hagabion hasangapon alai nang lupa hita di gijang ni isa luhutna kon miad do hita di bagasan Tuhani. Atong mamora mahita, mamora di bagasan Tuhani. Gabi di bagasan holong ni roha nasihat Tuhani. Marsangap dalam pemahaman tay alai sangap na dituruni sangap ni Tuhani. Ya, ini menjadi evaluasi pada hidup kita. Evaluasi, teguran terlebih para pemimpin umat pada masa itu yang sudah merasa nyaman lalu membiarkan umat begitu saja. Tang diuluhon nasida. Ida benar tajah di Matius teguran-teguran keras. Tuhan Yesus tu akan menguluhon bangsui yang merasa hidupnya sudah benar. Lalu ajaran ini seolah-olah mengoreksi, membongkar apa yang kita pahami selama ini benar. Dan ternyata kebahagiaan hidup, arti hidup sesungguhnya itu dapat kita pahami dan dapat kita temukan kebahagiaan bila berada di dalam Tuhan. Atau nggak bisa sorminan madihita turpungkon laho mengevaluasi diri. Unang sesi tong tarajumi diri ta tong atik naung daudo hita sian na sasi tong na. Ima di pikiran nami amang inang giat boy mangurupi hita.